Voilà كوثر بطلة الجودو عدة مرات، championne d'Algérie، plusieurs fois championne d'Afrique، une médaille de bronze les Jeux méditerranéens، champion arabe. ان شاء الله يا ربي يكون عندي الحظ ان شاء الله ن participer les Jeux olympiques ان شاء الله. كنت صغيرة j'étais garçon manqué، alors mes parents حبوا يدخلوني هذه الرياضة جودو، parce que علاش؟ فيها les combats، فيها هذيك كيما نقولوا حنايا فيها الحرارة. Eh ben دخلوني والحمد لله طلعت لهم soit الاسم ولال، c'est bien ولال، طلعت علام تاع l'Algérie الحمد لله. يا جزاير يا وردة الروح، نحلم يجي يوم عطر الحب يفوح. Premier entraînement j'étais agressive وحبيت جيدو تانيت، راكي تضربي منا حتى وين تشوفي زعما des athlètes لي ضربوا لي طلعوا علم تاع الجزائر، تقعدي تشوفي فيهم وتمناي تكوني كيما هما. C'était انا نهار كي بديت انا نطلع منها، c'était سليمة سواكري هي اللي كنت نشوفها ونتبعها، كنت نقول ان شاء الله نكون كيما هي ان شاء الله. Algérienne du sud ou bien du nord، Algérienne dis-moi que tu m'aimes fort. كنت نجي لهنايا c'était mon coach سعود عمر، entraîneur اللي خرج كاع الابطال، c'est bien سلمى سواكري، c'est bien سعيدي كاينه. كان بزاف agressif معانا وكان agressif بزاف معايا. Eh ben وصل وين حاب يشوفني، وصل وش حب يخرجني خرجني والحمد لله ونشكره. C'était خلاص كبرت في ال senior، نشفى رحت قلت للشيخ سعاد، قلت له شيخ، قلت له خلاص voilà راهي سليمة سواكري هي entraîneur في GSP، voilà نروح. قال لي vas-y ma fille، على بالي وين راكي رايحة. La première médaille ديالي c'était في الكاميرون. نهار كي طلعت فوق البوديوم شفت الناس كيفاش طلعوا، كيفاش وقفوا على الاناشيد الوطني تاعنا، تقدريش تصوريها، ما تقدريش كاع تصوريها كاع. كي تسمعي تشوفي علم بلادك يطلع. سفريت oui وتعبت وخرجت وش حبيت، ومازال عندي un rêve اللي ان شاء الله نحقه. النجاح هذا ما يجيش هكذاك، parce que نهار كي تذوقي la première médaille وتطلعي فوق البوديوم ويطلع علم بلادك، toujours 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 تحبي تزيدي تنجحي، تحبي تزيدي t'avancer. وهذا الشيء ما يجيش هكذا، يجيب الخدمة و le courage ثاني. Bonne fête pour toutes les femmes algériennes et je t'aime ma mère. هاد la vidéo شفتها، allez je peux vous dire واحد 30 خطره. À chaque fois et à chaque fois يجوز le passage تاع قسما لحمي يتشوك vraiment. ما تشوكش لحمكم. Allez dites-moi هاد la sensation forte. كوثر mesdames et messieurs s'il vous plaît. جرح تقول لي bonne fête خالتي بوعلام الطفلة هذه مهبله والله، غير واحد ماشي يجبد عليك بكاش coup de pied ولا عم بالك واقيلا judoka، عم بالك واقيلا خلعتني. واش هدرت كاع في الروبورتاج هدايا، c'est vrai تعبت ونهدر à ma façon، سوفريت، j'ai passé des mauvais moments، mais الحمد لله الاعلام تاع الجزائر طلع. هذا ما كانش نقول لكم. Et bonne fête ونحبكم الكلكم، ادعوا لي بالخير. هذا ما كان. Et je t'aime maman، je t'aime، je t'aime et je t'aime. Madame, dites-moi, vous êtes fière de votre fille? Eh ben, je l'ai déjà dit. الحمد لله. Elle n'a pas terminé ses études, mais elle a eu quand même son sport. Le drapeau de l'Algérie dans le monde entier, hein? Ça fait plaisir. Hakim Madjan, il est où Hakim Madjan? Un jeune aussi qui a réussi. رمضان جزائري، مرحبا بك، ما شفتكش خويا. Je rappelle que Hakim Adjan est directeur général d'une société. L'année dernière, il était célibataire et cette année, il est papa. Donc, c'est fini. Place. Une photo de ce côté, sinon Omar Sfouani Zaf. Merci beaucoup. Hakim, tu peux dire quelque chose à la femme algérienne? Bonsoir tout le monde. Bonne fête à toutes les femmes donc, du monde et à toutes les femmes algériennes. Et je voudrais rajouter quelque chose. Il y a quelqu'un ici qui n'arrête pas de rendre hommage à beaucoup de personnes, qui n'arrête pas d'aider beaucoup de personnes qui sont dans le besoin. Moi, je voudrais lui rendre aujourd'hui hommage. J'ai un petit quelque chose pour toi. Je sais, je sais. T'inquiète pas. Bon, je me suis cassé la tête à partir jusqu'à Tizi Ouzou pour ramener ça. Donc, aide-moi. Merci beaucoup. Et bonne fête encore une fois.